Herkese merhaba. Bugün yepyeni bir 3 boyutlu yazıcı incelemesiyle karşınızdayım. Kargo geleli henüz bir yarım saat kadar oldu. Ben hemen heyecanla sahnemi hazırladım ve çekimi yapmaya başladım. Beni bu kadar heyecanlandırmasının sebebi efsaneler arasında yer almış bir 3 boyutlu yazıcı modelinin devamı niteliğinde oluşu. İşte bugün incelemesini yapacağım. O model Creality Ender 3 S1. Ender 3 zamanında Creality'nin göz bebeği olan ve belki de dünyada en fazla satan 3 boyutlu yazıcılardan bir tanesiydi. Zamanının efsanesi olan Ender 3 artık eski bir model olsa da hala en çok kullanılan 3 boyutlu yazıcılar arasında. Creality Ender 3 ile yakalamış olduğu bu başarının ardından kullanıcıların geri bildirimlerine oldukça önem verdi. Ender 3 serisinin devamında da yazıcıyı geliştirdi ve çıkarmış olduğu her modelde de üzerine koyarak devam etti. İşte bu serinin son üyesi de Ender 3 S1 oldu. Bakalım geçmişten gelen bu güzel şöhret yeni modeliyle de aynı şekilde devam edebilecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Hemen Ender 3 S1'in dış görünüşü ve özellikleriyle incelemeye başlıyorum. Yazıcı gayet derli toplu bir tasarıma sahip. Eni boyu 48.7'ye 45.3, yüksekliği ise 62.2 cm. Bu ebatlardaki Ender 3 S1'in baskı alanı eni boyu 22'ye 22, baskı yüksekliği ise 27 cm. Bu modelde esnek bir baskı tablası tercih edilmiş. Tıpkı Creality'nin esnek baskı tablası kullandığı diğer modellerde olduğu gibi baskısı alınan model tablaya gayet güzel bir şekilde yapışıyor. Bu sayede tablaya yapıştırıcı sürme gibi işlemlere hiç gerek kalmıyor. Baskı tamamlanıp tabla soğuduktan sonra ise tablayı hafif bir şekilde bükerek baskılar tabladan kolaylıkla ayrılabiliyor. Yazıcının sağ ön tarafında 4.3 inçlik geniş renkli bir ekran bulunuyor. İnsanda her defasında dokunarak kontrol etme hissiyatı oluşsa da tablo dokunmatik değil. Ancak tek bir butonla çok rahat bir şekilde kontrol edilebiliyor. Arayüzü tıpkı Ender 3 versiyon 2 modelinden beri alıştığımız şekilde gayet anlaşılır ve kullanımı kolay. Bu ekranın hemen sol alt kısmında bir tane alet çekmecesi yer alıyor. Yazıcının içinden çıkan ufak tefek alet edevatları ve nozüllerinizi depolamak için gayet kullanışlı bir alan. Ender 3 S1'i önceki serilerinden ayıran çok önemli iki nokta bulunuyor. Bunlardan bir tanesi çift dişli Direct Dry bir ekstrüdere sahip oluşu. Bu ekstrüder sayesinde artık yazıcı filamenti çok daha iyi bir şekilde besleyebilirken esnek filament çeşitlerini de çok daha rahat işleyebilmemize olanak tanıyor. Benim artık Ender 3 serisinde beklemiş olduğum özelliklerden bir tanesiydi ve sonunda geldi. İkinci önemli özellik ise Creality'nin özellikle daha üst segmenti olan CR serisinde görmeye alışık olduğumuz çift dikey eksen motoru. Bu çift motor bizim ekstrüderin bulunmuş olduğu yatay eksenin çok daha stabil
stabil bir şekilde çalışmasını ve kaliteli baskılar alma ihtimalimizi oldukça kolaylaştırıyor. Yazıcının sol ön kısmında bir SD kart girişi ve sol yan kısmında da bir güç girişi ve açma kapama butonu bulunuyor. Bu özelliklerinin haricinde Ender 3 S1'in tasarımını da ayrıca beğendiğimi belirtmeliyim. Yazıcının ön kısmında ve yatay profilin yan kısımlarında bulunan plastik kaplamaların geometrik hatları ve ekstrüdere konumlandırılmış olan soğutucu fanların konumu ve şekli itibariyle yazıcıya eski modellere nazaran çok daha teknolojik bir hava katılmış. Tasarımını ve detaylarını aktarmış olduğum yazıcının kurulumu da son derece basit. Öncelikle yazıcının ekstrüderini profil üzerindeki yerine yerleştiriyor ve 5 adet civata ile iyice sıkarak yerine sabitliyoruz. Ekstrüderin demonte bir şekilde gelmiş olmasının nedeni muhtemelen bu modelin aynı zamanda opsiyonel olarak bir lazer kazıma aparatına da sahip oluşu. Ben de şu anda o aparat yok. O nedenle bunu test edemeyeceğim ama belki ilerleyen süreçte bu aparatı da test etmem mümkün olabilir. Ekstrüderi sahipledikten sonra dikey ve yatay ekseni yazıcının ana gövdesinde belirtilen noktalara 4 cıvata ile sabitliyoruz. Bu işlem esnasında dikkat etmemiz gerekli olan tek nokta tüm cıvataları birden sıkıştırmamanız. Önce el yordamıyla hafif bir şekilde cıvataları sıkıyor ve ardından kutu içinden çıkan alyan anahtarıyla yine kademeli olarak tatlı bir şekilde sıkıyoruz. Bu montaj esnasında cıvatalara çok fazla güç uygulamamanızı tavsiye ederim. Çok daha fazla sıkayım iyice tutsun diye fazla güç uygularsanız cıvata yuvalarını yalama yapabilirsiniz. Profil montajının ardından ekranın montajına geçiyoruz. Ekranın arkasında bulunan kabloyu yuvasına yerleştiriyor ve ilgili aparat ve cıvataları kullanarak ekranın yerine monte ediyoruz. Ardından elektrik kablo montajlarını gerçekleştiriyoruz. Son olarak da ekstrüdere gelen uzun kabloyu bir yere dolanmaması ve daha derli toplu durması için kablo tutucu aparatını ve filament tutucu aparatı da yerine takıyor ve montajı sadece birkaç dakika içerisinde tamamlayabiliyoruz. Montaj tamamlandıktan sonra yapmamız gerekli olan birkaç tane daha işlem var. Bunlar da tablo stabilitesini ve motor kayışlarını kontrol etmek. Öncelikle tablanızı şöyle iki ucundan tutup yukarı aşağıya doğru hafif bir şekilde hareket ettirmeye çalışın. Eğer bu noktada tablanızda bir salınım söz konusuysa tablayı şöyle karşınıza alıp sağ alt kısmına bakmış olduğumuzda orada egzantrik somunların olduğunu göreceksiniz. Bu egzantrik somunları da yazıcının içerisinden çıkan anahtar yardımıyla bir miktar sıkarak ya da gevşeterek tablanızda oluşan bu salınımı kesebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gerekli olan püf nokta şu. Hani ben bu somunu iyice sıkayım ya da gevşeteyim de tablo tamamıyla sağlam olsun düşüncesi çok doğru olmaz. Çünkü somunu çok fazla sıkmanız ya da gevşetmeniz silikon tekerleklerin profile olması gerekenden daha fazla yaklaşması anlamına gelir ki bu da o tekerleklerin çok daha çabuk aşınmasına sebebiyet verir. Aynı zamanda gene tekerlekler profile çok fazla yakın olduğundan dolayı eksen motorlarınız daha fazla zorlanacak ve bu da uzun vadede eksen motorlarının daha çabuk eskimesine ve yazıcınızın performansının düşmesine neden olacaktır. O nedenle bu kısımda yapacağımız hareketleri ufak ufak yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani küçük bir miktar sıktınız ya da gevşettiniz, kontrolü tekrardan yapın. Baktınız salınım kesildi, tamam. Daha fazla bu somunlarla uğraşmayın. Aynı durum yatay eksende ve ekstrüderin kafasında da söz konusu. Yatay eksende de her iki tarafta iç tarafa bakan tekerleklerde gene bu eksantrik somunları göreceksiniz.
Eğer profili şöyle iki parmağınızla tutup sallamış olduğunuzda bir salınım söz konusuysa yine buradaki egzantrik somunlardan bu problemi çözebilirsiniz. Aynı şey kafa için de geçerli. Tuttunuz, salladınız, bir miktar salınım gördünüz. O zaman alt taraftaki tek olan tekerin gene içe bakan kısmında bir egzantrik somun göreceksiniz. Bunu da yine sıkarak ya da gevşeterek salınımı ortadan kaldırabilirsiniz. Bu kontrolleri de yaptıktan sonra kontrol etmemiz gerekli olan bir diğer nokta motor kayışlarının gerginliği. Burada yazıcının orta ön bölümünde ve yatay eksenin yan kısmında iki tane yuvarlak mandal bulunduğunu göreceksiniz. Bu mandalları sağa ya da sola çevirerek bu kayışların gerginliğini ayarlayabilirsiniz. Kayış gerginliğini nasıl ayarlayacağız? Şöyle elinizle baktınız. Gerginliği kayışın ne tam böyle zımba gibi gergin olacak ne de çok bol olacak. Yani bunu birazcık göz kararı bir şekilde hafif sıkarak ya da gevşeterek tam ayarını bulacaksınız ve bu şekilde kayış gerginliği ayarını da tamamlayacaksınız. Tıpkı egzantrik somunlarda olduğu gibi aynı durum burada da geçerli. Kayışı çok fazla sıkmanız motorlarınızın zorlanmasına ve çabuk yorulmasına ve çabuk eskimesine sebebiyet verecekken çok fazla bol bırakmanız da kayışta dişli atlamasına sebebiyet verir. Bu da bir baskı problemi olarak karşınıza çıkabilir. Bu sebeple baskı öncesi bahsetmiş olduğum bu kontrolleri yapmanız oldukça önemli. Bunun ardından tabla seviyelemesine geçiyoruz. Bu işlem iki aşamadan oluşuyor. İlk aşamada eski sistem yazıcının ana menüsünden Prepare kısmına geliyor ve Auto Home diyoruz. Yazıcı tablanın orta noktasına geliyor ve tablaya yaklaşık 10 mm kadar yukarıda duruyor. Bundan sonra aynı menüdeki Move komutuna tıklıyoruz ve Move Z yüksekliğini yavaş yavaş azaltarak sıfıra getiriyoruz. Muhtemelen bu işlemi yaptıktan sonra nozül hala tablanın bir miktar üzerinde kalacaktır. Ardından Back diyerek önceki menüye geri geliyoruz. Z Offset kısmına geliyor ve eğer nozül yukarıdaysa eksi yönde, tablaya fazla basıyorsa artı yönde hareket ettiriyoruz ve bu noktada tabla seviyesini bir parça kağıtla kontrol ediyoruz. Kağıt tabla ile nozül arasında hafif sürtünerek girip çıkıncaya kadar bu ayarı gerçekleştiriyoruz. Doğru ayarı bulduktan sonra Disable Stepper diyerek motorları serbest bırakıyoruz ve aynı ayarı 4 köşe üzerinde de yapabilmek için kafayı ve tablayı köşe noktalara getiriyor ve yükseklik ayarını tablanın köşe noktalarındaki mandalları sıkarak ya da gevşeterek ayarlıyoruz. Manuel olarak yapılan ayarlar burada bitiyor ve ana menüye dönüyoruz. Ana menüde bulunan Level kısmına gelerek yazıcının otomatik seviye ayarını yapmasını bekliyoruz. Ender 3 S1 bu noktada BL Touch benzeri bir teknoloji kullanmış ve adını CR Touch koymuş. Bu aparat tam 16 nokta üzerinden ölçüm gerçekleştiriyor ve manuel olarak yapmış olduğumuz ayarlarda ufak da olsa bir yanlışlık varsa o noktalarda hangi yükseklikte olduğunu hafızasına kaydediyor. Creality bu sistemle beraber ilk katman yapışma problemini ortadan kaldırarak kusursuz bir ilk katman seriliminin yapılmasını ve kaliteli baskıları kolaylıkla alma ihtimalimizi arttırmayı amaçlamış. Tablo seviyelemesinde tamamlanması ardından artık yazıcı baskıya hazır. Açıkçası Ender 3 S1'den beklentilerim büyük. Çünkü kağıt üzerindeki özelliklerine bakmış olduğumuzda gerçekten güzel baskılar alabileceğimiz bir 3 boyutlu yazıcı gibi gözüküyor. Şimdi ben Ender 3 S1'i uzun uzun kullanacağım. Hem PLA ve ABS ile baskılar alacak hem de seriye yeni gelen çift dişli Direct Drive ekstrüderi esnek filamentlerle test edeceğim. Bakalım Ender 3 S1 bize nasıl sonuçlar verecek?
Evet, baskılarımı da tamamladım. Neredeyse hiçbir problemle karşılaşmamış olduğum gayet güzel bir süreçti. Az önce de söylemiş olduğum gibi PLA, ABS ve esnek filamentler üzerinde çalıştım. Hemen PLA ile almış olduğum baskılarla değerlendirme aşamasına geçelim. Baskısını ilk almış olduğum model şöyle bir kedi figürüydü. Daha evvelden Creality yazıcı almış olanlar bilir. Yazıcıyla beraber gelen hafıza kartının içerisinde mutlaka bu ya da buna benzer bir kedi figürünün G-kod dosyası bulunuyor. Ben de genelde yazıcının düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol etmek amaçlı bu hafıza kartının içerisinde bulunan G-kod dosyalarından birkaç tanesinin baskısını alıyorum. Bu kedi figürünün özellikle Japon ve Çin kültüründe önemli bir anlamı da var. Şans kedisi olarak bilinir ve popüler olan bir modeldir. Üzerinde yazan yazılara ya da hangi patisini havaya kaldırmış olduğuna göre anlamları da bunun değişiyor. Mesela bu kedi sağ patisini yukarıya kaldırmış ve şans ve bol kazanç anlamına geliyor. Sanırım Creality de bize dileklerini bir G-kod dosyasıyla beraber vermek istemiş. Kedinin anlamını bırakıp yüzey kalitesine bakmış olduğumuz da 100 mikron katman kalitesinde olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü yüzeyi oldukça pürüzsüz gözüküyor. Katman izleri çok fazla belli değil. Ve herhangi bir baskı probleminin de olmamış olduğu gayet güzel bir model ortaya çıktı. Aldığım ikinci baskıda gene hafıza kartında bulunuyordu. Şöyle bir coin. Bir tarafında Ender yazıyor. Bir tarafında ise Bitcoin'in simgesi var. Bitcoin'in olmuş olduğu yer böyle aşağıya geldiğinden ve desteksiz basıldığından dolayı doğal olarak bazı çizgilenme ve sarkmalar ortaya çıkmış. Ama bu bir baskı problemi denilemez. Yüzey kalitesine gelince de zaten çok basit ve 3 boyutlu yazıcının kolaylıkla yapabileceği bir model olduğundan dolayı gayet düzgün bir şekilde ortaya çıkmış. Bu ilk modelin baskısını alırken yazıcı tablasının ters tarafını kullanmak istedim. Bunu yapmamda da iki tane amaç vardı. Birincisi ilk defa CR Touch sistemi olan bir Creality yazıcı kullanıyorum. Acaba tablo seviyelemesini doğru düzgün yapabildim mi? Eğer düzgün yapamadıysam tablanın siyah olan yüzeyine bir zarar vermeyeyim diye ilk baskıda ters tarafını çevirdim ve baktım ki baskıyı gayet düzgün bir şekilde alabildi. Bu şekilde yapmamdaki ikinci amaç ise acaba siyah tarafının haricinde o çelik olan parlak yüzey de baskı için kullanılabilir mi? Filament tabloya düzgün yapışır mı? Bunu gözlemlemekti. Her ne kadar siyah yüzey gibi kuvvetli bir şekilde filamenti tutmasa da istenmiş olduğunda çelik yüzeyinde baskılarda kullanılabileceğini görmüş oldum. Bunun ardından iki test modeli üzerinde çalıştım. İlk modelimiz bir ipliklenme testiydi. İpliklenme testine bakmış olduğumuzda alt kısımlarda herhangi bir problem olmazken üst sivri kısımlara gelmiş olduğunda çok hafif bir ipliklenme olduğunu, hatta bunu artık ipliklenme problemi denemez, hafif böyle püsküllerin oluşmuş olduğunu fark ettim. Gayet kabul edilebilir, başarılı bir test modeli olduğunu düşünüyorum. İkinci modelin bir açı testiydi. 30, 45, 60 ve 70 dereceleri desteksiz bir şekilde bastım. Üst yüzeyine bakmış olduğumda herhangi bir sıkıntı, problem yok. Alt tarafında sarkmaları gözlemleyeceğimiz yerde ise 30, 45, 60'ta en ufak bir sıkıntı olmazken 70 derecenin de sadece en üst köşe kısmında çok az miktar sarkma olmuş. Genelde 70 derecelerde böyle hafif sarkmaları bile makul kabul ederken oldukça başarılı. Belki de şimdiye kadar almış olduğum test baskıları içerisinde, yani açı testi baskıları içerisinde en başarılı sonuçlardan bir tanesi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Test baskılarını bitirdikten sonra bir tane hobi modeli üzerinde çalıştım. Bir oyuncak da diyebiliriz tabii ki buna. Bir Pokemon karakteri Onix. Ben ortaokuldayken falan çok popüler bir çizgi filmdi Pokemon. Hala da popülaritesini aslında devam ettiriyor. Dünya çapında birçok hayran kitlesine sahip. Bu Pokemon da belki de en karizmatik olanlarından bir tanesiydi, bir taş Pokemon'u. Tek parça halinde basılıyor. Gördüğünüz olduğunuz gibi hareketli bir model. 100 mikron katman kalitesinde basıldı. Katmanlar üzerinde en ufak bir sıkıntı, problem yok. Değerlendirme olarak kabul edilebilecek bir diğer nokta ise küçük parçalar halinde tablanın hemen hemen her noktasına yayılmış bir modeldi. Burada da aslında bir miktar CR Touch'ın ne kadar başarılı bir sisteminin olup olmadığını gözlemledim. Tabii ki elimizle yapmış olduğumuz ayarın da önemi burada büyük. Ancak o CR Touch'ın hassas ölçüm kabiliyeti sayesinde de ilk katmanlar gayet düzgün bir şekilde serildi ve tablanın her kısmına yayılmış olan bu modelde gayet düzgün bir şekilde alınabildi. Ardından gene bir hobi modeli üzerinde çalıştım. Çok parçadan oluşan oldukça keyifli bir modeldi. Namı değer Volkswagen'in Tospa model arabası. Tabi birazcık böyle modifiye edilmiş bir versiyonu gibi, işte arka tarafında motoru falan açık. Çok parçalı olmasının avantajı olarak tekerlekleri falan hareketli. Yüzey kalitesine bakmış olduğumda almış olduğum hemen her parçalar kusursuza yakındı. Sadece böyle ön tarafında işte kaputun bulunmuş olduğu yerde ufak tefek dalgalanmalar fark ettim. Onun haricinde model üzerinde kusur diyebileceğim herhangi bir şey bulunmuyor. Gayet keyifli ve güzel bir baskı oldu. Ardından bir tane işlevsel model baskısı aldım. Bir bardak altlığı ve onun kabı diyelim. Şöyle içerisinde 4 tane bardak altlığı bulunuyor. Bunları gümüş renginde, işte kabını da bronz renkte bastım ki bir kontrast oluştursun. Keyifli, güzel, antik böyle desenler de bulunduğundan dolayı üzerinde bu renklerin ona yakışacağını düşündüm. Modelin üst yüzeyinde ya da
Hatta yan bölgelerinde herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel bir şekilde basılmış. Kabına da bakmış olduğumuzda %80, %90 oranında kusursuz bir model olduğunu söyleyebilirim. Ufak tefek bazı sıkıntılar gözüme çarptı. Özellikle bir noktada toplanmış olan çizgilenme ve ufak tefek boşluklar oldu. Bunun da sebebini şöyle açıklayabilirim. Şu görmüş olduğunuz gibi arada bir boşluk bulunuyor işte içindeki bardak altlıklarını alabilmemiz için. Muhtemelen nozül buraya geliyor. Geri çekmeyi yapıyor ve bir sonraki tarafa atlamış olduğunda ittirirken yeterince malzemeyi besleyemiyor. Burada geri çekme mesafesi fazla gelmiş olabilir. Sıcaklık yeterince yüksek olmayabilir. Çünkü çift dişli bir ekstrüdere sahip olduğundan dolayı hani filamenti kaçırması etmesi geri çekerken çok ihtimal dahilinde değil bu yazıcının. Zaten görmüş olduğunuz gibi o çizgiler böyle 1-2 santim boyunca devam ediyor. Ondan sonra yazıcı kendini toparlayarak gayet düzgün bir şekilde baskıyı almaya devam edebilmiş. İşlevine ise herhangi bir etkisi yok. Gayet güzel. Evde kullanılabilecek tarzda hoş, şık bir model oldu. Önemli modellerimden bir tanesi şu an yazıcının da üzerinde görmüş olduğunuz işte o şeytani figür. Neden önemli? Çünkü yazıcıyla ilgili bize çok önemli fikirler verebilecek tarzda bir model. Öncelikle maksimum yüksekliğine kadar yazıcının nasıl bir baskı alabileceğini görmek istedim. Çünkü genelde yazıcının kafası yükseldikçe titreşim artar ve üst kısımlarda titreşim kaynaklı baskı hataları ortaya çıkabilir. Ancak modelin üst tarafına bakmış olduğumuzda o boynuzlarda en ufak bir titreşim kaynaklı baskı hatası ya da genel olarak bir baskı hatası zaten gözükmüyor. Sivrilikler gayet güzel çıkmış. En sivri kısımlarda dahi çok hafif bir püsküllenme haricinde bir ipliklenme sorunuyla karşılaşılmamış. Buradan aslında yazıcının ne kadar iyi bir soğutmaya sahip olduğunun tıpkı ipliklenme probleminde de olduğu gibi bunu görebiliyoruz. Bunun göstergelerinden bir tanesi de sarkma durumu. Örneğin modelin çenesi ya da kulakları gibi kısım yapmış olduğum açı testinden çok daha dik açılarla dışarıya doğru çıkıntılar bulunmasına rağmen hiçbir sarkma olmamış ve bunun haricinde yüzey kalitesine de bakmış olduğumuzda en ufak bir kusurun bulunmadığı, hani tabiri caizse kaymak gibi bir yüzey ortaya çıkmış. Gerçekten en başarılı modellerden bir tanesi de bu oldu. Yine dekoratif başka bir model üzerinde çalıştım PLA ile. Şöyle hem karizmatik hem de birazcık ürkütücü bir kuru kafa modeli. Modelin yüzey kalitesinde gene hiçbir problem yok. Katmanlar gayet güzel bir şekilde serilmiş. Bu model üzerinde işte şu elmacık kemiği diyelim, şunları çıkıntıların alt kısmına ve gözlerinin iç kısmında destekler vardı. Bunları söktükten sonra destek izlerini kontrol etmek istedim. Yine tıpkı az önceki modelde olduğu gibi dik açıyla gelen yerler ve desteklerin bulunmuş olduğu yerlerde hiçbir sarkma olmadığını ve çok başarılı bir baskı ortaya çıktığını gözlemledim. Az önce de söylemiş olduğum gibi ben yazıcının soğutucu ünitesini çok beğendim. Zaten şöyle bir genel bilgilendirme yapmak gerekirse kaliteli bir baskının 3'te 2'si kullanıcıda bitiyor. Siz burada doğru sıcaklığı, doğru hızı, doğru destek ayarlarını verdiyseniz ve kaliteli de bir malzeme kullanıyorsanız 3'te 2'lik kısmını aslında halletmiş bulunuyorsunuz. 3'te 1'lik kısmı ise yazıcının özelliklerinde bitiyor. Eğer mekanik aksam doğru bir şekilde çalışıyorsa, soğutucunuz da gayet verimli bir şekilde çalışıyorsa o zaman ne bir ipliklenme problemi yaşıyorsunuz ne de bu gibi modeller üzerinde sarkma gibi, pürüzlenme gibi hatalarla karşılaşıyorsunuz. Ben burada doğru ayarları kullanmışım. Yazıcının donanımı da gayet iyi çalışmış ve sonuçlar ortada. PLA ile almış olduğum ve çok hoşuma giden bir diğer baskı şöyle görmüş olduğunuz gibi büyük bir nozül modeli. Bu işlevsel bir model. 3 parçadan oluşuyor. Nozülün şu baş kısmını döndürerek çıkartabiliyorsunuz ve içinden gerçek nozüllerinizi koymuş olduğunuz bir aparat çıkıyor. Hani nozülleri böyle bir poşet içerisinde ya da bir kutu içerisinde dağınık bir şekilde tutacağınıza hem dekoratif, hoş gözüken hem de işlevsel açıdan oldukça başarılı bu tarz bir modelin baskısını alabilirsiniz. Yüzey kalitesine gelmiş olduğumuzda da neredeyse kusursuz bir model. Neredeyse dememin sebebi şu baş kısmının tek bir noktasında çepeçevre bir çizgi oluşmuş. Onun haricinde 200 mikron katman kalitesinde basılmasına rağmen 100 mikronmuş gibi duran son derece pürüzsüz yüzeye sahip gayet güzel bir model oluştu. PLA ile almış olduğum bir diğer model ise bir tavan aydınlatma armatürü. Model vazo modunda tek duvar olarak basıldı. Tek duvar olarak basılmasından kaynaklı üst kısımlarda birazcık pürüzlenme ve sarkmalar oluşmuş. Bu kısım çok önemli değil ama gene dikkatten kaçmayacak ve yüzey üzerinde oluşan birçok nokta fark ettim. Bu noktaları siz de şu anda yakından görüyorsunuz. Böyle elle temas etmiş olduğunuzda da o kısımların böyle dışarıya doğru hafif çıkıntıların bulunduğunu fark ediyorum. Bu problem benim daha evvelden de başıma gelmişti. Bunun için şöyle bir açıklama yapabilirim. Genelde 3 boyutlu yazıcılarla beraber gönderilen hafıza kartlarının okuma ve yazma hızları pek üst seviyede olmuyor. Dolayısıyla hızlı alınan baskılarda bazen bu veri aktarımı yavaş kalıyor ve belirli noktalarda yarım saniyelik duraklamalar bu gibi pürüzlenmelere sebebiyet verebiliyor. Özellikle
özellikle vazo modunda basılan, yani yazıcının hiç durmaksızın hareket etmiş olduğu modellerde bu gibi sorunlarla karşılaşırsanız ve ayarlarla da bunu çözemezseniz size tavsiyem öncelikle hafıza kartınızı daha yüksek okuma ve yazma özelliğine sahip olan bir hafıza kartıyla değiştirmeniz yönünde olur. Bu iki problem haricinde yüzeyde farklı bir problem yok. Yani öyle boşluklanma ya da katmanlar üzerinde herhangi bir çizgi oluşması söz konusu olmamış. İşlevsel açıdan da kullanımına etki edecek olumsuz bir durum söz konusu değil. Benim 3 boyutlu yazıcılarım ve kullanmış olduğum malzemeler işte evin ara odasında duruyor. Orada da böyle basit IKEA'nın bir aydınlatması vardı. Dedim ki madem ben kendi malzemelerimi buraya koyuyorum ve bunların hepsi de 3 boyutlu yazıcılarla alakalı, en azından buradaki aydınlatma armatürü de 3 boyutlu yazıcıdan alınmış bir çıktı olsun diye videodan sonra da zaten o IKEA'nın aydınlatmasını kaldırıp bu aydınlatmayı yerine koyacağım. PLA ile almış olduğum son model bir saat standı. Oldukça şık bir stand. Burada da bir kontrast oluşturması açısından siyah ve gold renkleri tercih ettim. Bence güzel de bir tercih oldu. Bu şekilde saatlerinizi koyabileceğiniz kullanışlı ve güzel bir model. Yüzey kalitesine de bakmış olduğumuzda hem altın rengi filamentle basılan hem de siyah renkle basılan parçalar 100 mikron katman kalitesinde yapıldı. Yüzeyde herhangi bir sıkıntı, problem yok. Bu baskıları alırken bir deneme daha yapmak istedim. Baktım ki tablo soğuduktan sonra bile tablayı bükmeden baskısını almış olduğunuz modeli öyle kolaylıkla tablodan ayıramıyorsunuz. Belki dedim hiç öyle 60-65 derecelere tablayı çıkartmaya gerek yoktur. Yani soğuk da baskı alınmış olsa model tabloya gayet güzel bir şekilde tutunacak gibi gözüküyor diye şu siyahla almış olduğum baskıları tabloya herhangi bir ısıtma vermeden yaptım. Ancak göreceksiniz tam böyle sivri noktalarında, yani köşe noktalarda çok ufak tefek kalkmalarla karşılaştım. Dedim her ne kadar tabloya iyi tutunuyor olmuş olsa da demek ki az da olsa bir ısıtma istiyor. Yani tamamıyla soğuk basmış olduğunuzda özellikle sivri ve keskin köşeli olan malzemelerde bu gibi kalkma problemleri olabilir. Ardından çok merak etmiş olduğum esnek filament baskılarına geçtim. İlk aldığım baskı üst üste tekerleklerden oluşan bir kalemlik modeliydi. Son derece güzel bir baskı oldu. Aslında bu zaten beklemiş olduğum bir şeydi. Çünkü çift dişli direct drive bir ekstrüdere sahip olan yazıcı esnek filament basmak için çok uygun olmalı. Yüzey kalitesine bakmış olduğumda en ufak bir problemin olmadığı gayet güzel ve başarılı bir baskı görüyorum. Onun haricinde esnek filamentlerin akışkanlığı birazcık fazla olduğundan dolayı genelde bu gibi modellerin özellikle iç kısımlarında hareket ederken nozül iplik bırakır arkasında. Ama en ufak bir ipliklenme problemi de olmadan bu modeli gayet başarılı bir şekilde alabildi. Bir deneme daha yaptım yine esnek filamentlerle. Bu da ultra esnek bir filament çeşidi. Yani az önce size göstermiş oldum. Standart esnekliğe sahipti. Bu da ultra esnek bir filament çeşidi. Bir kablo tutacağı. Evinizde ya da ofisinizde kullanabileceğiniz, masanın kenarına işte bir çift taraflı bantla monte edilebilecek USB kablosu, şarj kablosu, HDMI kablosu gibi kabloları düzgün bir şekilde konumlandırmaya yarayacak bir kablo tutacağı. Baskıda en ufak bir problem olmadı. Gayet güzel bir şekilde baskısı alındı. Katman kalitesi gene gayet başarılı. Birçok geçiş noktası olmasına rağmen buralarda da herhangi bir ipliklenme sorunuyla karşılaşmadım. Yalnız bu baskıyı alırken şöyle bir sıkıntı oldu. Tabloya çok fazla yapıştı. Yani tablo soğuduktan sonra bile ben şöyle elimle tutup çekmeye falan kalktım. Kesinlikle tablodan ayrılmıyordu. Ben de bir maket bıçağı aldım. Şöyle hafif hafif altına girerek modeli tablodan ayırmaya çalıştım. O şekilde düzgün bir ayırma yöntemi uyguladığımı zannetmiştim. Fakat modeli söktükten sonra baktım ki böyle bir yarım katman gibi bir iz tablonun üzerinde kalmış. Standart esnek bir filamentte bu olmamıştı ama ultra esnek filamentte böyle bir sıkıntıyla karşılaştım. Sonra ne oldu? Aynı bölge üzerinde farklı baskılar almaya başladıkça yavaş yavaş o kalmış olan katman da kendi kendine temizlenmeye başladı. Mesela şu dikdörtgen modeli almış olduğumda göreceksiniz. O tablonun o kısmı oldukça temiz bir hal aldı bunu bastıktan sonra. Bu ABS malzemeyle basıldı. ABS malzemeyle çalışırken özellikle böyle kenarı köşesi sivri olan parçalar üzerinde çalışmayı tercih ediyorum ki bildiğiniz gibi ABS çekme yapan bir malzeme olduğundan dolayı hemen o kenarlardan köşelerden tablodan ayrılma yapmaya başlayabiliyor. Ancak herhangi bir problemle karşılaşmadım. Bu Nintendo Switch için hazırlanmış. İşte iki tarafına Nintendo Switch kollarını koyabileceğiniz, ön tarafına ise oyunları koyabileceğiniz işlevsel bir parça. Yüzey kalitesi de gayet başarılı. Herhangi bir sıkıntı, problem olmadan gayet düzgün bir şekilde bu ABS baskıyı alabildim. Bir diğer ABS baskı yazıcının üst tarafına monte edilip onu kaldırıp taşımamızı sağlayacak bir aparat. Daha önceden CR6SE modelini inceledim.
incelemiştim. O modelin içerisinden bu taşıma aparatı kutu içerisinden çıkıyordu. Tabii ki plastik olanı değil, bir metal versiyonu. Ancak bana çok mantıklı geldi. Bunu bir G-Code olarak içerisine koymuşlar. Eğer ihtiyaç duyulursa siz de ABS ya da PLA malzemeden bunu basıp kullanabiliyorsunuz. Bu model üzerinde de gene en ufak bir kalkma, etme, tablodan ayrılma gibi bir sıkıntı yaşamadım. Yüzey kalitesi son derece başarılı. Özellikle en üst kısma gelmiş olduğunda pürüzsüz ve güzel bir yüzey oluşmuş. Oldukça başarılı olan baskılardan bir tanesi de bu ABS ile yapmış olduğum parça oldu. Son bir test daha gerçekleştirdim ABS ile. Birazcık daha cihazı zorlamak istedim ve kenar köşelerinde birçok sivri nokta olan, yani kalkma ihtimali birçok yerden olan bir model üzerinde çalıştım. İşte Witcher'ın simgesi, biliyorsunuz. Ben oyununu da dizisini de ayrı seviyorum. Modele bakmış olduğumda sivri noktaların sadece bir tanesinde kalkma olmuş. O da işte ilerleyen katmanlarda zaten kendini toparlayıp devam etmiş. Onun haricindeki diğer bütün sivri noktalar gayet düzgün bir şekilde tabloya yapışabilmiş. 200 mikron katman kalitesinde basılmış. Katmanlar arasında en ufak bir sıkıntı, problem yok. İşte dikey olarak dişlere gelmiş olan çok küçük destekler vardı. Burada da herhangi bir sarkma etme gibi bir problemle karşılaşılmamış. Gayet keyifli, güzel, hani dekoratif olarak kullanılabilecek bir nesne oluşmuş. Almış olduğum baskılar bu kadardı. Genel olarak bir değerlendirme yapacak olursam CR6SE benim büyük beklentilerimi karşılayan bir 3 boyutlu yazıcı oldu. Gerçekten geçmişten bu yana kullanıcıların geri bildirimlerine önem vererek yazıcının her seferinde üstüne koymuşlar ve hakikaten güzel bir model ortaya çıkartmışlar. Tablasını çok beğendim. Ultra esnek filament haricinde herhangi bir filamentle çalışırken bana sorun, problem yaratmadı. Tablo ayarı hiç kaçmadı. Eski modellerde şu tabla altında görmüş olduğunuz yaylar ince oluyordu. Ki zaten kullanıcılar yazıcıyı aldıktan sonra genelde ilk değiştirilen aparatlardan bir tanesiydi o yaylar. Hemen kalın yaylarla değiştirilirdi ki tablanın ayarı kolay kolay kaçmasın, sabitliği bozulmasın diye. Kutu içeriğinden kalın yaylarla çıkıyor. CR Touch sistemi de gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. O nedenle görmüş olduğunuz bu bütün baskılar bir kere tablo ayarı yapılarak alındı. Arka tarafında çift motor olması çok büyük bir avantaj. Hani size videonun bir kısmında söylemiştim ki şöyle elinizle kontrol edin, bir salınım varsa egzantrik somunlardan sıkarsınız diye. Çift motor olduğundan dolayı bu gibi bir problemle karşılaşma olasılığınız da çok azalıyor. Ve böyle bir problemin olmaması da katman kalitesini olumlu anlamda çok ciddi etkiliyor. Ender 3 S1 sessiz bir yazıcı. Kesinlikle böyle elektronik ya da motor seslerini duymuyorsunuz. Ancak fanlarının güçlü olduğunu belirtmeliyim. Yani burada da bir fan sesi aslında duyulmuyor ama o fanların çıkartmış olduğu rüzgar sesini duyuyorsunuz. Yapmış olduğum ses testlerinde de işte dibinden başlayarak hafif uzaklaşarak bunu uyguladım. 57 desibelden 47 desibele kadar değişen bir aralıkta ses ölçümü yaptım. Aslına bakarsanız bu da ev ofis ortamı için gayet uygun. Hani yazıcı bir tarafta çalışırken siz diğer tarafta işinize gayet rahatlıkla bakabilirsiniz. Benim Ender 3 S1 ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer merak etmiş olduğunuz farklı sorularınız olursa lütfen yorum bölümüne bunları yazın. Cevaplamaktan memnuniyet duyarım. Umarım sizin için faydalı bir video olmuş ve yazıcıyla ilgili kafanızda bir şeyler oluşmasına sebebiyet verebilmişimdir. Bunu yapabildiysem bu videoda amacına ulaşmış demektir. Yazıcınız sorunsuz, baskılarınız kusursuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.